aprangsi kedoan karbing long arat pan mustami kardom pa jilo kardom opini nilitum labangso alamarjan semar mi aprang nililadak bitung reng thama constituency committee mane nilitum bitung arat kedoan APSLC apan ke kroy arat pan mustami ni anud pen pacini ponentu nilimen ajetimu nilinor mat bitung reng thama constituency long amai phu mate presiden lapen nilidung lapu kedo ke alang like harbamon timu alang like bitung reng thama constituency long general secretary lo lapen dotulang lasana taksi pu nilifikang ni alang li longwel be ke hai alang li bustame bitung reng thama constituency long assistant secretary lo lapen dotulang lapu alang li joy sing be alang li bustame bitung reng thama constituency long alang li ta office secretary lo lapen dotulang nitum ronjit teron hake hai alang li pusame nitum bitung reng thama constituency long klem ra bang pulo lapen lasona taksi dotulang nilitum la bitung reng thama constituency long klem ra bang pu alang li Agustin Dera alang li pusame constituency committee long klem ra bang pulo lapen dotulang lapu alang li ke Jarson Marat alang li pusame bitung reng thama constituency committee long assistant secretary alang assistant office secretary alang li pusame bitung reng thama constituency committee long klem ra bang pulo lapen sona taksi dolang halapu litum nilo alang li pusame constituency ke bitung lo alang li bangke non West Karbing Long district committee women wing along alang li ke assistant secretary lo lapen dotulang lapu pusame lapu ani bangke alang li bangke bothat langso LEC women wing committee lo alang li ta assistant secretary lo lapen dotulang halapu pinu hala alang li bangta lake bitung reng thama constituency women wing along president lo lapen hapu alang li bangke hunali rohangpi alang lita bitung reng thama constituency women wing committee lo alang lita vice president lo lapen dotulang lapu nilpunu alang li bangke ramrong pi aps lo ni ramrong pi aps lo president lo lasi pini nilitum labangso alamarjan kasimarnan ko alam the bang lapulo nilitum non alom social media long kahori sayalam mate kopia thesi nilitum APSLC pen angtong intia ke haya phan party pen katerek nang kokma mate alangli kedam tang MLA election ahur alangli komar phan sikam ke claim pima la so pu taksi pini la bangso alamarjan bangke nilitum customer je phan ke bang nasi non nili la bangso a video kabonai alam the bang nili than poniko alangli kedam tang long walk kedam hut pustame alangli party against alangli claim lo party against ke claim bote kopilo ma nili bisaralam nangli hem kachubi pon also si nangli phan ahem phua phan si along le phelang mate ahem ari kichiji pulason abang phu pina alangli ke koson ma pulote alangli longwok dam wai hosi alangli ke APSLC party register ka kuri dam ji phan alangli ke claim dam chonghulo hala bang sok ke claim dam ka chonghu abang ta haladak komar mara phansi alangli arpu ke pek ma pulote non ke do bom a party a president phansi alangli mai phu kopi apen non ke do bom a general secretary mate akapre atum phale alangli tum haladak arpu ke pipon la pukali alangli tum hadak register ka kuri dam ka chonghu bangke alangli amarsi angtong ti ke haya amarsi alangli si bidi sarka chirai dunji lapen president secretary bangke alangli anuka prek phansi kepekji la bangso a party lo pusi alangli kamatha lapen alangli register ka kuridam ka chonghu along bangke la son si claim lo la si alangli ke chok che ke thet tan ke la loisi lapen do thuleng ke dam tang ani pustame central committee pen alangli tum joint extended phalo dipu la ke hotel hempialo halada pustame january 3 alom lo alangli tum pustame central committee pen chingwai et chikroi serpen alangli tum resolution ripam me lapen halasur angtong ti ke hai pusame dolo lapen angtong ti ke hai pusame alangli chikroi dundo hala bangso ahur a resolution kiri balam the bang kopilo pulote no ne phrang pen anke pini pen anke batu pusame labang so party pen chingwai sarse mate party pen chiparai re pulote kache songalong punot ba ka prek atam punoi party pen chingwai sarse pulote hala so long klam long bangkai du long le lo pusi ka chiparai lo setame la so chiparai depen a fit pusame angtong tia ke haya bangke chiparai depen a fit pusame alangli ke la so VGR kache song pu amena long alangli central committee pen ka
จะปะไรเด็ดอาลัมปัตเตกทดเป็นสิอาลังลีตามเมกัจเจซองดูนักกอกกัจเจซองคิดุนอาบังเกเฮโนบุเปสิดาโคปีอปอสิอาลังลีลาบังโซอากัจเจซองลงคิดุนเป็นนี่ลิตุมอาลังลีพันคิปุนังกอกมาปุลามังเกลาปุโลเจลาบังโซอากัจเจซองPGR pu amenกัจเจซองเป็นรัฐทุรปักเป็นCM ke hai hem bang ke method pidulo tame hala bang so method pidut pen CM ke hai bang ke APSL sia tum sinile hem method pidut pu la so ak koi nang ki pie long bang ke ang tong ti ke hai pu same alang li APSL sia phan ke rai dun mate APSL sia tum le la bang so ahem CM hem me ke kai ka li pu alang li lam the sida chapaklang onde kopi polo pulote alang li ke parti alang kapat tepek mate parti against mate alang like BJP agent pose alang li lason ke claim opposition tu ma thanang kopo lapen lata isi ke chok chelo lapen do thulang alang li MLA election ahu MLA election aprang nili tum counting ar ni si nili tum counting agent ar ni halaswar ni congress a candidate mate dak rong khang candidate pestame agosteni hi ke hai pestame dolo lapen nili tum kaching hon sar bikroman se amri pena candidate alang li pusame dolo la pani tum counting agent an pusame do thailo nili pusam do veklo hala su CM ke haya bang alang li sime ke tang ano chi od dong si ang tong tie ke hai la pen thonesor rong phara ke hai alang li tum ke none phong MLA election ke nili phansi kam nang a chirabdun la pen la bang so kam nang a chirabdun nang ji pu phanta thonesor rong phara ke hai la pen ang tong ti ke hai ke nili saidu dhon dera phan chhang ponsi hat jagirura long pius hajira kalong pen lak phok he patangka chuan lo pu alang li tum han akoi pilo tamela bang so akoi kipia puthak central committee pen stame lam klar chipi nangji lam klar chipi vek nangji pulote rat mang hu derji nangli tum lam klar chipi pe pode chokche pu aphong pu piklo tame alang li tum lam klar chipi pe pusi non ni li tum anda ka mang hulo je alang li tum tangka chuan delo pusi ni li tum khroinang kok lalo isi ki chokche thetan bang ke apen isi do thula MLA election ahut MLA election aphan hoptai rui baksi dolo halos hur alang libang hamren constituency pen koka picnic dam dangji pulo hala bang so koka picnic kidam ahut bangke alang li ningje lo congress aphan ponang ne pulo athe people lo pote alliance party pote hamren constituency ke laga rong khang arda andar pina laso posi la dake alliance party pote congress an sibut pini nase alang li bangke koka picnic dam hu ke tum APSL sidam nangji congress aphan ke ponang ne pusi pulo lasi lason si alang li tum APSL sidam lo tochok lo sidam me alang li halada koka picnic ke cholong bangke alang li rat aphan kapamang hu mate rat aphan alang li ke thana bang parlim phaka son si nili tum thegam lo lasi halaso hud a picnic along kidun vek atu pusame pu nili punu pusame don vek bang lo alang li pusame ang tong tia ke hai ko pisala da rat aphan pamang hu rat aphan ko pisi ke than ma ke alang li pusame chiniar lo lasi la so putak pusame ni ta pu nili punu pusame nang than lo la pen nili pusame la mar julong la so putak nili asap sap nili than paklar won po la so phit pu nili punu pusame asap pathek pen pathan na hala so alang li rat phan ke than bang la pulo rat phan ke than bang ke non e phong ke komar phan si kachira dunang po komar phan si kam claim pinang po alang li daga bang ke alang li rat phan paklar daga lam the bang than the de alang li kaning je bang la pu helo rong ali da tu mate ang tong aphan ke kroi an ali da tum yong si rong rang pen hal tum kupi manang tham hal tum nang ke than aling le nang le tum lam hal so teng le nang le tum arjunoi pusi alang li than rong lo ente alang li APSL si long munit lo alang li ke central committee long APSL si aphan nang ke ja bang lo tangte line saphan sin nang non e phong ke itum rong khang long ke wood pinang po mate APSL si phan si claim pam menang po puko pia po se alang li ente rada ang no alang li ni da ga hidet lo lapeng alang li hak ki jur po apor ke alang li upai na pai pulote BJP phan le wood pirong apa ko pusta me alang li ni de pu la so por pen haladak picnic ke choda matum ajak APSL si phan ning che the thip atum bang ke ang tong tia ke hai phan lap ko mada phan si wood ki pinai ma pula solam the kapaklar dakji phan alang li tum karjui phan kache kom mate kachu pangrum pusita me dolo ama la so kachu pangrum hun ma ang tong tia ke hai bang ke rada phan kapaklar the rada phan ka phere ma alang li bang ke halang biang bong karjui tilong ve damrong pusi nilitum bang karjulong lo lapen haladak ke kachu pangrum chorli alang li phan
ฮอกเป็นอลัมท่านอุปโลเตรัฐพันธ์ยงเสอลังลีท่านปักลาดักที่ผู้สนได้อลังลีพันอาริงกับปัสสุยพันสีอาลาจากตุมบังแกจิสิกโลลาผู้สนสินิลิอาร์จุลงโลกสิลาผู้สนยงเสอลังลีจกเลมรองอลังลีเอพีเอสเอลซีลงดูเวกบังยงเสอลังลีเอพีเอสเอลซีกับปารมีพันยงเสอลังลีไซเคลมรองปุโลเตกุศลสีอิลิตุงปาร์ตี้เป็นกิลังดิ่งนั่งละอลังลีพันปาร์ตี้เป็นกุปีโพสิกตเรกพาอามาลิสีนิลิเด็ดกัมมาท่าบังแกเตเรกเดรองโลalang lipan ke aculong woke dam hun mate party ristar ke ridam kachong hu hu bensi alang lipan ke plung phina bo polo har super plung phli der posi non ananda APSLC tumbang ke rem nang bom lo alang li abang ke BJP agent mate alang li ke APSLC ka parami phan se alang li kam claim bom posi non puta APSLC tum ke rem nang bom lo lasila so puta por alang li ke kidun veglo punili punulo lasi party hekpen halada kupi si ke thek dun long ma hala so puta ka pathan poni phan sini ve asap apor pi pon lo Kamera pan mana pare lane fokus tan. ana to asap ni pun dun le bihe ka chu hal bang so ni cái chung là cổ cá đâu cái chiều đến bang cái này chúng ta bang thầm một cái ni tụi nó chỉ tông long nó đào mà đào bang là cái chiều bỏ bỏ thôi bang đang liang tông đi bang những cái lọt đó là sao phụ thảo tụi chúng mày là bỏ là sao phụ thảo tụi chúng mày là mấy lúc tụi những kilo này thay long là sao mùa là là sao thôi bang cái mùa là cái lem cái đam cái dọc cái phần mùa cái lem cái đam đạt rồi tụi đi đào tụi nó phải đào tụi mình vẫn nhiều cái thanh nào cái dọc nè rồi để cho thanh những khi thanh năng là dọc nè phải chụp phù mà đặc chỉ toàn thiết tụi mình vẫn được có mà đang tông bằng phi bằng cái mùa thì tôi là sao muốn party ông thì không xong rồi phụ chỉ thấy bằng rồi đi không phụ đấy một cái dọc hắn miếng dọc tầm này của làng soi phụ đấy mà nếu tôi mong ta ada bằng cái adhok tôi mà làm toàn thiết rồi chắc rồi mà đang liang tông phan thì tôi là ada cái đó tôi mà ra tôi mà thóc tôi chỉ công rồi mà là bằng cái chỗ phía này phía này mà hát lạc rồi thì lòng đầm gì mà vàng với điệt lộc kìa lòng với điệt lộc mà thấy là quan kia vàng à dùng tiền cũng thế nữa rồi thì chúng ta phiên canh rồi rồi thì cả nó trồng luôn kìa chỉ phun ra luôn nếu tôi mà khi nó nhang cái vàng đặc chỉ tung rồi chỉ tung lạc tôi vàng mình tính là đồ nó chèn thôi thì cả nó trồng hulu bụng kìa đặc bên kìa cái cả nó trồng hulu